Vlog ókkol no aiyédde beca beci deri ór, yíanolla buli óre sorry. Aijja añí aiccí de Mondhor mazé ekkán special zaga, ziyánor view óilde beci amazing. Toi yíanor beauty re dase onorare deháibolla buli aigí goi, video ware cúru gorí. Toi añára aiccí de dase Sahátor fúañti, Asátor fúañti, sorry. Toi añára to cycle loi aiccí de no. Añí benne aicílam de Mondhor mazé, to Mondhot in ya Mondhor mazé. Mondhottún beci dure area. Beci dure hoddúr mazé yían hoiyum. Toi aró cúndor cúndor zaga asé, añí onorare capture gorí dehái no. So guys, zaga yíanor dase Kaiyan Cong Sipore Zong en hoilé sina za de area. Mondhor Trizar dase doriyar hañsa loi asé. Toi zaga yíanor mazé specially ki goré de hoilé, Banglattún endilla onno onno zagattún boat ókkol aiyé, Borma loi dase sipori goré de zaga area. Toi zaga yíanor mazé añí aiccí de, aijja gorí aiccí, beci kúci lage. Toi onorattú hondilla laiggé yían comment or mazé hoi aiba. Toi final step óiye de gate ziyán asé, yíanor mazé zaiyum, yían hondilla ki ki asé, ki ki nai, ekkán gori deháiyum onorare. Toi ere mazé mazé dase itarar gari wagaira, ar area yó beci dhoóñr bain goijjé de dehá zar. Toi Trizar loi ere bazai area hás gorí. Toi yían óilde gate, añára gate or mazé uçíbolla try goríyum, onora fúañti táko. Ar fottí uggúa Mondhor báiyain bóinaindóre request gorá zadde, yían onorar Mondhor Nur Taiyala Pamudi yíanolla buli óre hás gorí video ware onora share goríba. Ar comment or mazé bála bála ziyánor zoriya añí motivate ói, ar muúntu dase héndilla añárar Arkanor beautiness ókkolore deháito mone hoó de héndilla añáttun himmot aiyé fán bála bála comment ókkol goríba. Toi asáte cycle solar mazé bout dur aigiyói, abar zaiyum ódode gate or mazé, yíanot zaiyóre dase onoralloi bidai loiyum, ar gate tánor bútore uçíyóre dase onorare deháiyum area. To guys, añára dase gate or mazé area, muúntu ibá gole de rasta. Te ere dase uçí bole manúic uçí fare, añára dase ekkán uçí saiyum no. Ere gura gura, gura gura siri diyan diyan no, añára bútore goli saiyum, ere hondilla saiyum na, saiyum. Aiyó, Saad bái, tuñí aiyó. To, ere bútore dase manúic zon eçé hottá aite fare. Endilla area. Kirki di de eçé hottá diye de mala. Ere ottún ai view deháiyum no. Eçé hottá dase view diye no. Tobe ó eçé hottá doriya ba. Toi, amar endilla. Lamiyum boi. Ere hono beci sis nai deháibar. Finally guys, añára ottú lamar mazé aigí goi. Toi aijja onora zagan deháilam, video ken laiggé comment box or mazé hoi aiba. Toi oinno vlog or mazé abar dehá óiyum. Allah hafiz. Next time dola foribo diri.